Okay, kua rite? Ai. Toru, whā! Nau mai ki tō tāua tūtū! Kaua rawa koutou tamariki mai mahi tēnei. Oh, yuck. I tīmata ake. Kua rite. Tahi, rua, toru, whā, tīmata! Kei te mahi flower, kei te, um, kei te um, whakataetae koe ka, ka tuatahi ki te hanga i o rātou flower. Ai. Ko. Ka, ko koe te tangata whakamau teitei i ngā flower. Ai. Ko te ātara. Haua. Māua kōkiri. Ham! Ko te ham! Kawe nei a tira. Mayo. Yeah. Try te He mā ke papa. Oh no. Oh no. Oh no. Ko pai taku mea. Hey. Shake, shake, shake. What? Ai. I a koe e whakamahi ana i tēnei, tuatahi me puru i te mayo. Oh, kaua kai pēnei. Kino. I wareware ia i ngā mīti. Ko? Oh, mara, tiro. He patero. Mahi te mīti rānei. Kia tamariki mā, ko tēnei te wahine pōtiri rawa. He wahine ia? He pōtiri rawa. Ai, kia ora my bro. Kia ora my bro. Inga, ano atu. Coconut. I just talked about Taylor took lunch with the ham. Oh, Paraoa. Kei te whakamātau tōku aunty i tētahi paraoa. Tōku paraoa. He reka. Kei te kai aunty tāku paraoa. Aue. Kei a wai te hana o te pai rawa. O te arami? O te hera. Te hera. He nui ake tana me taku. Kua, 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 kua. Atareta. Nā, kei te rūkahu au. He pai ake tō parāoa te hākura. Yay! Ka hiki mai a ai. Ka kite. Tira mai a YouTube no reira ka kite koutou ma. Oh. He tama kōrua, tuatahi? Ah!